Daamota Wolaytta issippetettaa oosuwa amuwa yuunenee goshshaa macaraassi aadhdhida 20 layttatussi yara goshshanchchatussi murutaa dichchanawu oottiiddi takkiis. Ha"i ha wodiyan qassi ba giddon 75 gakkiya yarata oyqqidi ha macaran aqotaa go'aa aaruwan dichchanaassi cora macaraa oosota oottiiddi takkidosona. Ha yuuneniya yara amotikka gatiya gujjiyo hanotay de'iyo wode guutta miishshan murutaa immiyogan yara goshshanchchata maaddiiddi de'iyogaa qonccissidosona. Giyay irkkaashiyode kattaa shammidi magaazeniyan wottidi wottido kattaa arsuwa deriyassi goshshanchchaassi issi issi wode hagaadan koshay intiniyo saatiyan badalaa, lokkomaa, dumma dummabaa shiishshidi arsuwa deriya ziqqi gida waagan giyan asay qohettiyo saatiyan naggaadee xoqqu gida waagan asaa qohiyo saatiyan ziqqi gida waagan shiishshidi arsuwa deriya maaddiiddi deettees. Nu heeran diya goshshanchchay shiishshido mirttiya higgewoxa naggaadiya kushiyan gelennaadan nu issippetettaa maabaraa shiishshidi he mirttiya shiishshidoogaa qassi giyay al"iyo saatiyan giyaa kessidi heeran diya goshshanchchay qassi ziqqa waagan giyaa irxxissanaassi ziqqa waagan goshshanchchawu shaakkiiddinne immiiddi deettees. He oosuwa oottiiddi deettees issippetettaa maabaran. Daamota Wolaytta goshshanchchatu issippetettaa oosuwa yuunenee 2014 maarotettaa layttaa Gophphe konsonuwa Wolaytta Sooddo ambban poliis. Issippetettaa oosuwa yuunenee xaaxi waaxin Wolaytta moottaa dere asaassi goshshaa murutaanne asaassi gallassi gallassi koshshiyabata suure ogiyan shaakkidi immiiddi de'iyogaa yootida Daamota Wolaytta goshshanchchatu issippetettaa oosuwa yuuneniya kaalettiyagee Mantta Waanna Daasani Wolaytta tukkiya a sunttan salo gufantto xekkan shiishshiyogan lo"o miishshaa demmanawu danddayidoogaakka qonccissidosona. Ha layttan Wolaytta tukkiya geetettida sunttaa ekkaappe hini baggan Wolayttay qassi ba tukkiya lo"o murutan kare kessiyogan lo"o tirppiya demmanawu koshshees. Hegan qassi kaafiya dumma dumma akaaleti loyttidi kaafanawu koshshoosona. Hegee ha'i de'iyo hunetan lo"o kaaluwa kaalliiddi diyobati doosona. Wolaytta de'iya ubba asay hara oosuwappe tukkiya oosuwassi ha'i tukuretiya immiiddi diyobaa be'iiddi de'ees. Hegeekka Himbeechcho giyosan lo"o oosoy extension agelgiloote oosettiiddi diyogaa be'iiddi de'ees. Lo"o murutaa demmidi lo"o tirppiyakka demmiyo hunetati doosona giyogaa. Hagaappe kase biittaa aradissiya xaliyara gayttidaagan beettiya metota giigissanawunne kawotettaa maaddiya hanotan shiishshidi dichchiyogan hegaadanikka koshshiyabata suure ogiyan ubba aysuwa gattiyo oosuwa yuunenee minnidi oottiiddi takkidoogaa Wolaytta moottaa issippetettaa oosuwa dichchaa xaafo keettaa gadaayya Saamu'eela Selamawita malaatidosona. ከአፈር ማዳበሪያ ጋር ያሉ ነገሮችን ከዚህ በፊት የሚስተዋሉ ግልጽ ያልሆኑ ነገሮችን በማረም biittaa madaabbariyaara gayttidaagan hagaappe kase wodiyan de'iya metota pagaliyogan madaabbariya wottiyo man"eta Shaashimanneppe Bodditte ehiyogan kaseegaappe lo"o hanotan madaabbariya goshshanchchatussi gattiyo oosota yuunenee oottiiddi de'ees. Hagaappe aaruwan dumma dumma asay miyo kattaa qommota ubba ambbaanne allaanaa aysotussi gattiiddi de'ees. በተሻለ ሁኔታ የአፈር ማዳበሪያ ለአርሶ አደሩ የማድረስ ስራ እየሰራ ይገኛል። ከዛ በመቀጠል ከፍጆታ እቃ ጋር ያለውንም ነገር የስኳር ስርጭትን ሁላችንም እንደምናውቀው በተሻለ መንገድ በየ15 ቀኑ አንድም ዙር ሳይንጠባጠብ በተሻለ መንገድ ለሁሉም መዋቅሮች በማድረስ ላይ ይገኛል። Konsonuwankka haasayan doommida Wolaytta moottaa sima kaaletaynne goshshaa kaaletaa gadaaway Mantta Awoqe Admaasu issippetettaa oosuwa amotu murutaa dichchanawu amuwa yara gidida goshshanchchati lo"o miishshaa demmana mala tumatettan zal"iyo giyaa maaraa giigissanawu banttappe koshshiya kaafiya oottiiddi de'iyogaa yootidosona. ህብረት ስራ ማህበራት ምርትና ምርታማነት በማሻሻል ለአባላት ምርት የተሻለ ገበያ ዋጋ እንዲያገኙና Issippetettaa oosuwa amoy bantta yarati lo"o murutaa dichchidi giyaa zal"iyaara de'iyabatun haggaazettiyogan hagaappe aaruwan seeraa naagida giyaa zal"ee daana mala bantta beeraa bessiiddi de'oosona. Ha amotu giddoppe issuwa gidida Daamota geetettiya Wolaytta goshshanchchatu issippetettaa yuunenee ba garssan 75 amuwa oyqqidi 93 miiloone biraa shiishshana dandayida eqota gidishin hagee qassi eqotay takkido wodiyara geeddariyode bessiyagaa keena sinttawu bibeenna gishshatawu kaalettiyageetu eranchchatunne hara waattan oottiyageetu kaafiya koshshees. ሚሊዮን ብር በላይ ካፒታል ማፍራት የቻለ ተቋም ሲሆን ይህ ደግሞ ከእድሜው አንጻር በጣም ዝቅተኛ ሀብት ስለሆነ የአመራር የሙያተኞችና የሌሎች አጋሮች እገዛ ያስፈልጋል። Konsonuwan yuuneniya abbiya haara dichchanawu allaalle xeelliyo kifiletikka tishshan oottanawu bessiyogaadan kiitay aadhdhiis.